La oscuridad me tragó de golpe, sin aviso, sin salida. Solo una caída eterna y el fuego, el maldito fuego en mi piel. No podía moverme. Cada segundo era un tormento, una eternidad de sufrimiento. Y lo peor es que sabía que lo merecía, aunque no recordaba por qué. Desperté, o al menos eso creí. El sudor frío, el corazón latiendo como si fuera a estallar. Me repetía, fue un sueño, solo un sueño. Pero entonces, el espejo no me devolvía la mirada. Y fue ahí, en ese instante, cuando lo entendí. Tú nunca despertaste. Esto no es un sueño, no fue una pesadilla. Estoy atrapado y esta es mi condena. Y si tu peor pesadilla es tu realidad,